tentang fahaman Ahli Sunnah wal Jamaah. Yang mana kita di Malaysia ini, alhamdulillah, fahaman Ahli Sunnah wal Jamaah merupakan ikutan majoriti. Dan jika tidak salah saya, mungkin Datuk Wan nanti boleh betulkan, hampir semua negeri undang-undang tubuhnya ada menyatakan tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi saya nak minta kepada yang bahagia Ustaz untuk menjelaskan sepanjang perjalanan fatwa dan menjaga akidah dan maslahat umat dari segi akidah dan syariatnya tu, pastinya sepanjang ribuan tahun perjalanan umat Islam tu banyak cabaran dia daripada pemikiran-pemikiran luar. Contohnya Syiah, Khawarij, Qadariyah, Jabariyah dan lain-lain. Bagaimana agaknya Ustaz, daripada sejarah panjang yang Ustaz terangkan dalam soalan pertama tadi tu, bagaimana pemerintah menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu daripada diganggu-gugat dalam pelaksanaannya di kalangan umat Islam? Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Muslim Majlis. Saya setuju dengan Prof. Wan Ahmad tadi yang mengatakan kita tidak ada seorang ketua mufti untuk Malaysia untuk mengeluarkan fatwa yang sepakat ataupun ijtima. Jadi kalau kita lihat sejarah pada zaman Empire Utsmaniyah, kita lihat bahawa sultan-sultan mereka telah melantik muftinya mesti bermazhab Hanafi. Kita lihat Empire Utsmaniyah bermazhab Hanafi, mengangkat Hanafi itu. Sebab itu mufti-muftinya ditampilkan, diangkat yang bermazhab Hanafi. Jadi kita boleh mengambil sejarah ini kita laksanakan di Malaysia, kita lantik mufti kita yang bermazhab Asy-Syafi'i. Sebab hampir keseluruhan mazhab fatwa negeri kita mengatakan bermazhab Asy-Syafi'i. Kalau kita lihat dalam sejarah mekanisme mengeluarkan fatwa, kita lihat di dalam beberapa empire kitab-kitab Imam Hanafi digunakan, seperti mana Al-Fatwa Al-Kubra, Al-Fatwa Al-Sughra, Abazaziyah Al-Zuhriyah, ataupun Al-Fatawa Al-Hindiyah Al-Mahdiyah digunakan, dan bermazhab Hanafi. Kalau dari sudut mazhab Syafi'i, kitab-kitab seperti Ibn As-Salah, Imam Nawawi, As-Subki, Zakaria Al-Ansari, sama Hayatami digunakan. Seperti mana di Mesir, di mufti-muftinya mengeluarkan pandangan-pandangan dalam mazhab Asy-Syafi'i. Dalam hukum hakam fiqh, mazhab Asy-Syafi'i. Walaupun sebenarnya Al-Azhar ini ramai juga bermazhab Hanafi, tapi hampir keseluruhan pada zaman Salahuddin Al-Ayyubi telah ada satu institusi fatwa, sehingga ini melahirkan Darul Iftah. Darul Iftah di Mesir kita lihat telah melahirkan fatwa-fatwa berdasarkan kepada mazhab-mazhab Asy-Syafi'i. Mazhab-mazhab Syafi'i dikeluarkan daripada Darul Iftah. Kalau kita lihat juga, kalau daripada sejarah, daripada kurun yang pertama sehinggalah pada zaman kita, kurun yang pertama Umar Abdul Aziz juga merupakan khalifah. Kalau dikatakan khalifah yang kelima, Umar Abdul Aziz, dia juga mengeluarkan fatwa berdasarkan hukum hakam, hukum hakam lah, mengeluarkan fatwa-fatwa yang untuk melawan pahaman-pahaman Khawarij pada masa itu. Sehingga Ibnu Abbas juga telah mengeluarkan pandangan tentang melawan pahaman akidah Al-Khawarij. Sehingga Abdullah Ibnu Abbas sendiri yang mendefinisikan Ahli Sunnah wal Jamaah itu, apabila dikatakan menafsirkan tentang ayat Quran Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, hari yang wajah menjadi putih, wajah menjadi hitam, Abdullah Ibnu Abbas telah mengatakan yang wajah putih itu adalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ini dalam kitab Ushul I'tiqad, Ibnu Abbas telah mendefinisikan Ahli Sunnah wal Jamaah itu. Yang hitam itu adalah golongan yang melaksanakan bid'ah dan kesesatan. Kalau kita lihat juga pada zaman Imam Malik juga telah mengeluarkan fatwa. Ahli Sunnah wal Jamaah adalah golongan yang tidak memiliki nama khusus seperti Jahmiyah, Qadariyah dan sesamanya. Semua ini ulama-ulama sehingga kepada zaman Sayyidina Ali juga telah memperteguhkan akidah melawan pahaman-pahaman Khawarij. Pahaman-pahaman Khawarij dan pahaman-pahaman Syiah pada masa itu yang menyatakan bahwa Allah ini kan Allah wala makan. Allah itu adalah wujud sebelum tempat tercipta. Jadi daripada hal ini mereka telah mengukuhkan akidah dahulu. Kalau kita katakan, kalau kita di Malaysia, bolehlah kita katakan akidah itu perlu diperkukuhkan dahulu. Di dalam MKI ke, ataupun di dalam majlis fatwa-fatwa ataupun persidangan ulama ahli-ahli fatwa, perlu mengeluarkan pandangan dari sudut akidah dahulu. Adapun dari sudut fiqh ataupun dari sudut syariat,
Itu negeri-negeri yang tersendirilah yang mengeluarkan fatwa. Kalau dari sejarah juga kita lihat juga mazhab-mazhab itu lahir Syekhul Islam. Zakaria Al-Ansari juga sebagai ketua mufti di Mesir mengeluarkan fatwa berdasarkan kepada mazhab Asy-Syafi'i. Jadi kalau kita lihat mekanisme zaman silam, cara mereka mengeluarkan fatwa, mereka menentukan dahulu Syekhul Islam itu. Syekhul Islam itu bermazhab Asy-Syafi'i. Jadi fatwa-fatwa yang dikeluarkan juga bermazhab Syafi'i. Zaman Empire Utsmaniyah juga kalau kita lihat berkembangnya mazhab Hanafi kerana pemilihan Syekhul Islamnya ataupun ketua mengeluarkan fatwa bermazhab Hanafi, sehingga menjadi mazhab rasmi pada zaman Empire Utsmaniyah pada kurun yang ke-15 sehingga kurun yang ke-19 setelah kejatuhan Empire Utsmaniyah, hampir keseluruhan fatwa-fatwanya berdasarkan kepada mazhab Hanafi. Jadi mekanisme cara mengeluarkan fatwa dengan pemilihan Syekhul Islam itu ataupun ketua mufti itu. Jadi kalau kita di Malaysia, kita lihat setiap negeri pun sudah mengatakan enakmen kerajaan negeri telah memfatwakan bermazhab Asy-Syafi'i dan tidak menolak tiga mazhab dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Dalam hal ini mekanismenya sesuai dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau kita lihat juga Sultan Salim pada abad yang ke-15, dia melantik seorang Syekhul Islam, yang mana Syekhul Islam ini telah mengeluarkan fatwa di pusat, dan Syekhul Islam ini menjadi ketua mufti-mufti pada zaman Sultan Salim ini, dan Syekhul Islam ini bermazhab Hanafi, tiada yang bermazhab yang lain. Jadi mekanisme yang utama adalah pemilihan mufti itu. Kalau kita di Malaysia ini, enactment kerajaan kita sudah menetapkan negeri-negeri bermazhab Asy-Syafi'i, jadi perlu dilantik mufti itu adalah yang bermazhab Asy-Syafi'i agar dia mengeluarkan hukum hakam berdasarkan mazhab Asy-Syafi'i. Kalau kita banyak kitab-kitab Asy-Syafi'i, fatwa-fatwa kitab Asy-Syafi'i yang menjadi kitab sehingga menjadi ensiklopedia terkenal seperti Al-Fatawa Ibnu Hajar Al-Haytami. Banyak kitab-kitab ini kita boleh mengambilnya. Walaupun demikian, kita sesuai dengan kekuatan kita di Malaysia ini, kita mempunyai manhaj sendiri kerana fatwa itu berubah mengikut masa dan tempat sesuai dengan keadaan kita di Malaysia. Jadi kalau daripada zaman abad yang dahulu sehingga sekarang, seperti Imam Fakhrul Razi, pengarang kitab Al-Masul juga seorang mujtahid, dan diteruskan oleh Imam Ar-Rifai juga bermazhab Syafi'i. Mereka inilah yang mengeluarkan fatwa-fatwa sehingga lahirnya Syekhul Islam Al-Bulqini yang mempunyai kitab Fatwa Al-Bulqini. Jadi sebenarnya kita mempunyai tradisi, kitab-kitab fatwa kita sudah ada, tinggal kita mengeluarkan hukum hakam itu kepada persoalan-persoalan yang terbaharu, seperti mana vaksin, kita mengeluarkan hukum hakam untuk menjaga keselamatan kita karena mencapai maqasid syariah. Ada 5 maqasid syariah yang kita tidak jaga, yaitu menjaga agama, dilarang murtad, menjaga diri ataupun menjaga nyawa itu. Kalau ramai yang mati akibat COVID, maka perlu mengeluarkan fatwa tentang menghalang apa yang boleh merebakkan itu. Jadi maksudnya mekanisme zaman dahulu ataupun empire zaman dahulu, mereka menentukan dahulu mufti itu. Mesti kita clear dia bermazhab Asy-Syafi'i, kita lantik dia menjadi mufti yang bermazhab Syafi'i. Ini tidak timbul masalah di sebaliknya. Sebab ramai yang bukan mazhab Syafi'i tapi dia bermazhab lain, dia mengeluarkan fatwa-fatwa yang lain. Jadi kita di Malaysia cara mekanisme yang sepatutnya kita pemilihan bahwa dia itu berakidah yang clear, yang akidah al-Asy'ariyah, yang akidah yang tanzim mensucikan Allah, dan bermazhab Asy-Syafi'i, dan bermazhab Asy-Syafi'i tanpa menolak 3 mazhab yang lain. Ini mekanisme zaman silam sehingga tamadun Empire Utsmaniyah kita lihat berkembang sehingga banyak menawan kota-kota kerana fatwa-fatwa itu selaras dengan kepentingan maqasid syariah. Karena itu kita lihat Darul Ifta sekarang ini, saya lihat institusi yang terpenting sekarang ini adalah Darul Ifta. Darul Ifta di Mesir, karena dia banyak mengeluarkan fatwa-fatwa berdasarkan kepada aspek kontemporari yang tidak lari Al-Quran dan Sunnah dengan ijma' ulama. Ijma' ulama, sesuatu yang tidak dikeluarkan melalui syura, sistem syura. Pakar-pakar bidang dipanggil untuk mengupas. Karena kita tahu untuk mengeluarkan satu fatwa itu, maka kita
mesti dahulu tahu sesuatu itu. Al-hukmu ala syai' fur'un an tasawwurihi. Menghukumkan sesuatu perkara itu sebahagian daripada maksudnya perlu mengetahui dahulu apa aspek itu sebelum kita menjelaskan sama ada itu wajib atau harus atau makruh atau haram untuk menjaga akidah. Seperti itu di dalam Al-Qur'an dinyatakan a'udzu minasyaitonir rajim ya allazina amanu atiullaha wa atiur rasul ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan ulil amri. Ulil amri ini dalam tafsir Al-Qurtubi menyatakan ulama dan umara. Apa maksudnya? Ulama itu adalah yang mengeluarkan fatwa hukum hakam, ulama. Okay, dan umara itu adalah hakim, itu yang memerintah. Jadi dua golongan ini perlu ditaati. Maksudnya apa saja fatwa yang keluar daripada institusi ulama dan umar ini perlu dihormati karena Al-Qur'an menyatakan taat kepada ulil amri, taat kepada authority. Fatwa yang keluar perlu dihormati dan tidak seperti sekarang ini kita perlu menghormati institusi fatwa kita karena pelantikan mereka berdasarkan kepada authority. Saya setuju dengan Ustaz Gunawan tadi mengatakan bahwa kita tidak ada satu mufti yang mujtahid sebenar, mujtahid yang memiliki kepakaran. Sebab itu kita memiliki ahli-ahli fatwa yang pakar bidang dalam suatu bidang untuk mengeluarkan hukum hakam fatwa. Jadi kalau saya sarankan fatwa-fatwa Darul Ifta yang perlu kita gunakan, kemudian kita sesuaikan dengan konteks semasa kita di Malaysia, karena Darul Ifta ini kalau saya lihat sudah banyak mengeluarkan keputusan-keputusan yang terbaik karena mereka berasaskan menjaga 5 maqasid syariah itu. Sebab itu dalam Al-Quran menyebut fas'alu ala zikr in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu kepada ahli zikr, ahli pakar. Jadi saya lihat Darul Ifta mempunyai salah satu institusi yang pakar di dalam mengeluarkan hukum hakam. Jadi kalau mekanisme zaman dahulu, zaman sekarang, sepatutnya kita pemilihan dahulu itu ataupun memilih dahulu mufti itu bermazhab Asy-Syafi'i berdasarkan latar belakangnya.